MUda bom pokhaihanbei yaningdaba phongdoktuna wakat mifm fmkhre Jiribam subdivision da santi leirabasu porobekra subdivision di santi leitri maitesang sangbangam3 Assam da Manipur candidate ki mayokta CM Khemchand amasung MLA singna campaign sathai haina DMCCna maral sirakli Lengak na ting matambadagi kongba maru laifam lengi singdol da leiba asengba lai ki khupamda miyamna kaduna lai kurumba phangkhidrabasu permit piba singkhongda leiba laifam len asigi laisangdadi irat thauni gi thoram pangtokre hairi miyamgi mihut kanbada sel lawdana lairik haiba miyamgi yaifnaba thabak tawgadaba mityang sanba miyoi khalabadi anawba awonba kunai ama ohelakpa ngamgani haina Lok Sabha gi MP Dr. Bomol akoizamna phongdokre Nakal Namarum Danamu, Minai Naitangi Wakalon, Lamsat Sazat Zanabi, Yamong of Pokra, Lapak Miamgi, Apapok Oiroi, Haina, Ozabimol Akwizam Pongo Pray. I could maintain Iram Kalanga Sum Sataragadi, Maite Hyperproof Say Tripurada Tripurison Mud Kibagum, Soidana Mud Kragani Haina, MLA Lokena Pongo Pray. Houses Lady Belanga Asana Lambi Tom Karasem Manatana, Lebaki Damata Community Punumaki Oina, Karigumba Amata, Expect Tonia Late Haina, Kumamaru Sangat Luki, Vice President, Haikruzam Razesor Napongo Cray. Miami Mihut Kanba Matamda Sel Lautana, Light Leso Haibatungi, Asan Bamitin, Ubangamba Apapa Mihut Kalasi Haina, MP Bomol Akwizam Napongo Cray. Miyamgi mihut kanba matamda sel lawbagi chatnabi ase mutatuna tungi asan bamityang thamduna apaba mihut kannaba honaminase haina Lok Sabha gi MP Dr. Bomol akoizamna phongdokre wafam ase Dr. Khangambam Romesh ki Election Management Committee na silaga kumbida leiba ibudok sandong harauthel laibungda pangtokpa political conference ta mahangna phongdokhibani miyam amasung miyamgi lengak haiba hiramda pangtokpa thoramadada kundrakpam AC gi MLA TS Lokesor number AC gi hanagi MLA Namairapam Lokena Chingba MPCC gi thaupuba kayaso sarukyage thoram aduda MP Dr. Bomol akoizamna makhatana haikibada India ase democracy satpaleba ama oiba maramna miyamna mapuni Manipur miyamna mahakpu Lok Sabha gi MP oina khanbadagi parliamenta state asigi issue kaya lawbang lebani mamangda state asigi MP kaya laikrabaso makoina karigidamak parliamenta lawbak ngamdribano haibase nainabasumi haiki mahakna makhatana phongdokhibada mikhangda afaba mihut khanba haibase thabak lawbaga chapmanai corruption toraga qualified oidaba miyoising thabak khalabadi corruption toraktuna afaba torakpagi mahut ona tainaba thabak torakpa haibase masana tabani haina su phongdokhe Manipur University ki campus manungda leiba ozagi quarter number 8 type 5 ki gate da ngarang numidang pung tarik khare helakpada bom pokhaihanbei asok apandi yahodre hairi Manipur University da bom pokhaihanbei bu yaningdaba phongdoktuna wakat mifm fmkhre Manipur University ki campus manungda bom pokhaihanbei bu yaningdaba phongdoktuna ngasi wakat mifm fmkhre Manipur University ki law department ki mahiroi singna sendona quarter number 8 type 5 da phongkiba mifm aduda saruk yakiba law department ki mahiroi langwan basarungbamna phongdokhibada ngarang sakangdaba singna Manipur University campus ki quarter number 8 type 5 da bom pokhaihanbei adu yaningde quarter asida oza khaktana tana nupi angang yauna imong manung punna leiriba mafamni university ase mahiroi singi laisangni bom pokhaihanduna aki akhang pokhaliba ase pamde kanana kari maramgi tawribano oza kanada tawribano haibasu khangde hairaduna thokhiba thodok adugi matangda mari lenabasina singdokpirau hainaso appeal tawkhe All Manipuri Students Union MSUna sinduna NRC tawdana mikok thiba yaroi haina ima singaloinana akanba kholau lawminakre MSU ga Manipur amasung India laingaka kumjal lisingamaga samapan marfu amadi lisingamaga samapan maudra marida inakiba yanase thabakto ondo 1951 the best year oiraga Mireibak masa mitop sing khandoktuna maramdamda halanko NRC hana update tawdana lamdam sida mikok thiba yaroi mitopta lamdam sigi lengak subli sinaba yaroi India lenga kimari ani longba thausil khudakta lepkadabani lamdam sigi yalhomi singi yumpham mitopta pithokiba yaroi haibana singba kholau sing lauprai MSUga Manipur amadi India lenga ka kumda 1980 amasung 1994 da inakiba yanase 1951 da besiar oirga mireibang mata mitop sing khudakta NRC hana update tawdana lamdam sigi mikok thiba mitopta lamdam sigi lenga chuli sinaba India lenga kimari ani longba thausil khudakta lamdam sigi yalomi sing yumpham mitopta pithokiba Sumi tami yalomi pun Manipuri
ngarang nungthil haijigang kaitel manakta laukheba kholaudagi saruk ama oina All Manipuri Students Union MSU gi General Secretary Salam Sangkhon Mamekteina asumna phongdorakhe madudi ngasi MSU na laujariba kholause ngasi dagi sahi nipu manga gi mamangdagi go back foreigner issue haiba ihauda thawaina pontha pikhiba mahiroi lusingba posangbam premananda Elias Lukhoi amadi mahiroi lusingba Oinam Lokendra anina thawaina pontha pikhiba amasung iramdam sida mitop singa nongmagi lakಸಲಾktuna iramdam sida leiriba yelhau phurup singa si mutkhiba yabagi akibal phanglaba tancha asida MSU na lisang sina pangthoktuna lakpa realization day gi saruk ama oina Saliba sahi 2026 asigiso realization man haina thabum ama chupna pangthoksanaba tongan ba thorom kayaga loinana March ki tang 13 gi ngasi phawba leptana sathaduna laklibani matam adudagi haibadi lising amaga samapan marphu amasung lising amaga samapan mawdra marida Manipur lengak amasung India lengaka MSU gi lusing masinga inakhiba agreement accord sing iramdam masida leiriba mitop sing masak khangdokpa amasung masagi maramdamda halankhigedabani haiba kholau adu ngasisu MSU gi thomisingna makha sathajabani haina phongdorakhe ikai khum uchari media gi chenaukse aisa salam sangkhon ba secretary general MSU headquarter ngasi MSU na ngasi laujari ba kholau si ngasi dagina chahi ni phu manga gi mamangda go back foreigner issue haibada thawaina pontha pikhiba akhoi mahiroi luchingba yamba saklaba pochangmam premananda Elias Lukhoi amadi mahiroi luchingba Oidrom Lokendra anina thawaina pontha pikhiba amadi erei pak iramdam asida mitop mian chasingna nomagi laksalaktuna akhoi gi lamdam asida akhoi gi lairiba yellow phurup sing asibu mutkhiba yabagi yamna akiba phanglaba tanja asida MSU na disang setna pangthoktuna lakpa realization day gi manung chana chaliba chahi lising ani kuntaru asigisu realization man haiduna thabum ama chupna pangthok chanaba tongan ba thorong kya ga loinana March ki 13 tagi ngasi phawba leptana sangchenduna lakbani ngasi MSU na laujariba kholawasi matam adudagi haibadi 1980 amadi 1994 da Manipur lengak amadi India lengaka MSU gi luchingba singa inakhiba agreement accord sing iramdam asida leiriba mitop mian cha sing masak khangdokpa amadi masa gi maramdamda halan khigedabani haiba kholawadu ngasisu leijariba MSU gi thongmisingna makha sathajana uthajarakpagi mami adun mayai kaba sinjak thadoknaba campaign gi saruk am oina MSF na sinduna bike rally satkre Manipuri Students Federation MSF ke aikhoi mayai kaba drug thadokasi campaign gi saruk ama oina mayai kaba sinjak ge inkhalakliba kaya gi punsik kanminasi haiba gi paujel puba gari masa singi oiba rally ama pangthokre rally adu kwagaithel tidim ground gi horaga kaisampat singjamai thobal kaksing lamkhai wabagai kaksing khunau wangu lambida laklaga moirang phauroktuna tidim lambida leiba tidim ground da pandhungpham oike rally adu lamthabagi thoram aduda saruk yakiba amuko gi president S Sanjoyna hai State asi lanbung amagum leibagi mathakta mayai kaba sinjak ki saitheng phangba lamdam ama oirakle khunai asigi haurakliba naha singbu mayai kaba sinjak ki ipaktagi kanduna mating leiba khunai ama oinabagi pandamda rally asi pangthokpani haina phongdokhe rally asibu sillangliba MSF ki president Hizam Rosan hai Manipur na India ki pibanungda timkiba numitagi lamdam asida mayai kaba sinjak sungpham marang kaina leirakle Tungi yumbi kange hairabadi lengakna singtam animakta manaba miteng yengduna mayai kaba sinjak lalonba singi mathakta akanba miteng sangbagi tangai padaba lei haina phongdokhe Tungi yumbirel singbu sum tausadaba sangsang lauba yumbirel ehungnabagi damakta MSF namapung waina sindana satkeba rally aduda satra satri singi maraktagi so pukning thaugatke MLA Ibobi amadi MLA Surya Kumar social boycott tawba yauna bot lepatheng lehaina KCP PWC MC unification phongdorakhrei